yazi enye into endiyixaveleyo mna bemhlabeni yoyilawe yodika fonini nocheka. That's why ndi-quick noblock isimenqe engathi mhlawumbi andiyo-target market yazo apha kwezi socials, because ndinjena mos mna fonini and akho fokolo ndizaphinda ndiyitshintshe ngoku to please you. If that means ndi-toxic ebuthek, I'd rather go where I'm wanted mna fonini. Yo ndi-quick gqithi ukudithatsha once ndisense ingathi andifunwa endaweni, andizokwazi kaloku umntu ufostele isituation fonini, andidalwa ngelo hlobo. So mna I'd rather deal ne-absence yakho kunoba ndi-adjuste indlela endenza ngayo to please you. Andilungi nakuleli mijolo yangoku mos fonini. Yo these days funeka ujole inganawujoli, wonke umntu low key nonchalant. So textele umntu good morning mos uyovela ufile ingathi uyamharasa, vele ingathi you are doing too much. Ndithi ndikufowunela fonini ibiringa yodwa ingathi kum urola amehlo, yo nanko bawo. And once ndifikelele kulaa point ke mnake, you I'm looking for the nearest exit mtshana, gone in 60 seconds, never to be seen again. Andizukwazi kaloku urhorhozela emva kwakho mna fonini kanti urhuquke unari ndim wonele finish and clar. Hayi hamba ukhangela ezinye izimenqe ezi-low key ezifana nawe fonini. Ifana laa nto oliblutika mos mna okanye imessage yam ungayivuli noyivula uyishiye ku-unread. Hayo kum that is a clear indication into yoba wena wonele kuwhatsaphelwa ndim. Sendawulinda ndive kuwe ke ngoku andizukwazi kaloku umntu ufudumeza umvubo. Ukubona fonini uzama uncokola nomntu eza conversations ingayangaphi, so get to know each other, ibe ngathi uzama ufrayisha ilitye. So ubuza impilo fonini, umntu uthanga ngathi fine, akakukhathalelanga noba unjani wena. Hayi abuthek majole zonke zazimenqe.